Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos ma jätkan töötamist Civil 3D tarkvaras, kuhu ma olen üle kandnud InfraWorksis tehtud eskiisprojekti. Ja olen siis varasemalt ka lahti seletanud, mis laadi komponente üle toodi ja milliseks need teisendatakse Civil 3D tarkvaras. Lisaks sai märkida, et sõltuvalt sellest, millist sõidutee lisamise töövahendit kasutasime, konverteeritakse seda infot üht või teist moodi. No võibolla isegi täpsem oleks öelda, et pigem lihtsamaid töövahendeid kasutades InfraWorks tarkvaras, siis Civil 3D-sse kõike ei genereerita. Ja üheks selle näiteks sai meelega valitud Wilde tee, kui ma siis kasutan neid samu tööprotsesse, mida ka eelnevalt sai näidatud, ehk siis valin selle telgioone, seejärel lähen ribavaanil Home, võtan Profile View, Create Profile View ja hüppan kohe nendest kõikidest alamsätetest üle, sellepärast nagu nii ma kasutan vaikimisi, ütlen Create Profile View ja seejärel lisan selle jällegi siia tühja alasse, siis ma näen, et mul tekib mingi selline abstraktne sinine ruudustik. Ja põhjus on väga lihtne, profiili ei saa näidata, kuna sellel konkreetsel, ehk siis Wilde teel, ei ole profiili üle tulnud InfraWorks tarkvarast. Seega see on puudu. Kuidas seda aga siis lisada, kuidas seda juurde tekitada? Selle jaoks ma peaksin kõigepealt keskenduma siis profiili komponendile. Ja vaikimisi see sõidude profiil saab ikkagi jälgida maapinda. Kui see on olemas, siis ma hakkan seda mõjutama, mismoodi tegelikult see sõidude kõrguslikult sellel maapinnal peaks siis kulgema, mismoodi minu uus projekt seda ette näeks. Nii et veelkord, kui ma valin selle telgioone ja vaatan kasvi siit Toolspace paletilt, kus on Wilde tee 2, siis profile sektsioon on siin hetkel tühi. Aga loon selle, Wilde tee on valitud, lähen Home, klikin seejärel Profile, Create Surface Profile, jällegi Alignment on endiselt valitud, millega see on seotud. Omakorda nüüd, milline on see pinna objekt, mida ta peab jälgima. See on minu Existing Ground, klikin nupul Add ja nüüd Draw in Profile View. Seejärel Create Profile View ja näitan ära, kuhu see lisatakse. No tegelikult ma näen, et minu eelmine profiili vaade ka juba täpsustub, ehk siis sisuliselt ma saan kaks tükki neid. Nii et antud juhul seda viimast klikki ei oleks olnud vaja teha. Nüüd näitab minu profiili vaade juba, kuidas siis see sõidutee kulgeb sellel olemasoleval maapinnal, lähtuvalt sõidutee telgioonest. Kui ma aga nüüd peaksin soovima profiili täpsustada, no selleks, et siit välja võtta igasugused maapinna järsemad muudatused, ehk siis siledamad sõiduteed nii-öelda teha, siis selle jaoks ma kasutan juba töövahendeid Profile Creation Tools. Olles selle võrgustiku valinud, klikin Profile Creation Tools peal ja nüüd saan nimetuse anda, klikin OK. Seejärel tekivad erinevad lisatöövahendid. Kuidas ma seda joont saan nüüd siia lisama hakata, joonistama. Sisuliselt nende kaudu ma järgin ka disaini kriteeriume, standardeid, selleks, et see sõidutee oleks sujuv kõrguslikult. Klikin sellel esimesel töövahendil ja hakkan seejärel märkima maha seda uut profiili, aga esmalt lülitan siit nupu välja oosnäpp, selleks, et ta ei haara kinni siit nendest võrgupunktidest ja saaksin rahulikult siin kergelt üleval pool selle uue profiiliga liikuda. Teen siin võibolla ka vahepunkte, ja lähen ja liigun enda sõidutee lõppu välja näiteks. Teen siin ka ühe kliki, seejärel Escape klahvi ja näen, et minu uus profiil, see sinine joon, on välja joonistatud ja kusjuures ma näen siis ka selle kõrgusliku kallet. Ja need kõik peavad vastama siis loomulikult disaini kriteeriumitele, seal hulgas siis ka need kumerused, aga hetkel me sellele tähelepanu veel ei pööra. Kui see profiil on lisatud, siis mõistagi see profiil tekib ka automaatselt mul siia sektsiooni, mis on jälgitav Toolspace peal ja saan kontrollida muidugi ka selle nimetust, et oleks hiljem lihtsam seda valida. Näiteks kui see joon valida, siis propertise paletil name on hetkel layout, see ütleb mulle väga vähe, aga panen võibolla Wilde tee profile. Ja olukorras, kus mul on nüüd olemas nii telgioon profiil, siis koridor mudelist, see mis osade töövahenditega tehtuna InfraWorks tarkvaras automaatselt luuakse, siis sellest koridor mudelist on mul tegelikult puudu veel sõidude ja ristlõiget kirjeldav osa. Ma panen selle nupuvaani siit kinni ja otsin jällegi ühe tühja koha, näiteks liigun siia üles ossa, ning seejärel huvitab mind töövahend Assembly. Klik sellel Assembly peal ja ütlen Create Assembly. Panen nimetuse näiteks
Vildatee, noh, üldjuhul muidugi neid ristlõikeid me sõidude nime järgi võib-olla ei nimeta, pigem on ristlõigete näol tegemist mingite tüüp ristlõigetega, mis kirjeldavad võib-olla sõidude klassi või midagi sellist, aga mitte keegi keela meil seda muidugi nii teha, panen nimetuse, ütlen okei ja lisan selle ristlõike lähtejoone siia ülemisse valgesse ossa. See on selline punane joon, mis praegusel hetkel tekitati ja siia ma hakkan nüüd lisama siis erinevaid sõidude komponente. Sarnaselt ma sain teha seda ka infravõrkstarkaras, neid komponente kustutada, lisada, kuid siin siis on mul vaja kasutada teisi kasutaliides elemente ja esimeseks on tool palette, ehk siis kasutaliides elementid ikka view bar ja otsin siit nüüd sellist nupukest, mis kannab nimetust tool palettes. Klik selle nupul. Siit leian ma erinevaid näidis stiile, millega on hea alguses harjutada ja hiljem on võimalik siia lisada ka oma enda tehtud. Näiteks sõidude stiile, et nad oleksid kiirelt kättesaadavad, mis tahes projektis me siis oleme. Siin näites ma võtan kõige lihtsama sõidude näite, Basic Assembly. Kui ma selle peal klikin, siis tegelikult lisades nüüd selle natukese sellest olemasolevast eemale, lisatakse mulle see keskjoon kui ka kõik need komponendid juba. Kui ma alustan aga tööprotsessi viisil, kus võtsin Assembly ja siis Create Assembly, siis seda kasutades ma peaksin hakkama neid komponente siia nüüd ükshaaval lisama. Näiteks lähen Basic paanile, valin Basic Lane ja lisan selle näiteks siia paremale poole, sõidurada komponent, aga lisan selle ka näiteks kohe vasakule poole. Ja saan seejärel neid ka redigeerida, et seda laiusele mitte 3,6, aga võib-olla hoopis on siin ta 4 meetrit. Nii et need olemasolevad stiilid lihtsustavad kindlasti mul seda tööd, et ma ei hakka nullist alati looma, aga võtan näiteks olemasoleve ja võib-olla hoopis redigeerin seda, selleks, et see sobitada konteksti. Ma võtan selle siit hetkel maha, näite jaoks oli lihtsalt tehtud ja veendun, et selle konkreetse sõidude ristlõike nimetus oleks nüüd just Vilde tee. Panen selle tool paletti kinni. Nüüd on mul olemas kõik põhikomponendid selleks, et ka sellest telgioonest saaks juba luua sõidutee ja sõidutee koridor mudeli. Selleks kasutan ma ribapaanil koridor töövahendid, valin koridor ja nüüd annan nimetuse, näiteks jällegi Vildetee. Ja koridor mudeli loomine lähtub siis kolmest põhikomponendist. Mul on vaja määrata sõidute telgioon, milleks oli mul Vildetee 2, profil, milleks on Vildetee profile, assembly, milleks on Vildetee, ja seejärel, millise maapinna objektiga saab see olema seotud, existing ground. Mõtlen ära linnukese set baseline and region parameters, ehk siis ei soovi hakata seda hetkel täpsustama, mis moodi see sõidutee kulgeb, vaid klikin OK peal. Ja seejärel luuakse mulle juba ka siin sarnane komponent, mis osade sõidutee töövahenditega tehtuna tuli automaatselt ka infravõksist üle. Et ka selle komponendi näol on mul tegemist koridor mudeliga. Samas ma juba näen ühte probleemi selle konkreetse sõidutee juures, nimelt kuna ta ka infravõjaks tarkvaras ei olnud mul korrektselt viimistletud, ehk siis ristmikega seotud, teiste sõidutöödega seotud, siis tekivad siit pealt vaatas sellised naljakad sarved ja kui ma vaatan seda isomeetrias, ehk siis parem klõps ja object view, siis tegelikult eksisteerivad mul ilmselt siin mingid naljakad ära hukkumised, nii-öelda puristikud ja sellised asjad tuleks kindlasti eemaldada või nendest siis lahti saada. No antud juhul kõige lihtsam, aga nii ta ei tohiks olla, on see, kui ma ühest otsast lihtsalt tirin seda kolm nurka natukene sisse poole, ei mõjuta seda sõidutee pikkus sellega teab mis palju. Ka siin paremal pool nihutan veidi seda sisse poole, natuke veel, ja siis selle veidruse ma ka olen eemaldanud. Kui tegelik tööprotsess peaks ikkagi olema jälle lähteandmete juures, et siis juba infovõks mudelis peaks olema see korrigeeritud, et ei tekiks sellised kõrguslik erinevusi. Täpselt samamoodi saan ma siis ka täpsustada olemasolevaid või siis juba neid koridor mudeleid, millel on infovõksist üle kantuna see juba tehtud või loodud. No näiteks, kui ma võtan kas või selle osa siin, siis ma saan tegelikult selle koridori osa siit eemaldada, kustutada ja luua uue või korrigeerida, täpsustada kohe seda alignmenti või profiili joont.
mõlemad variandid selles mõttes töötavad ja alati ei pea kustutama, vaid võib siis need üksikud komponente redigeerida, et soovitud muudatust ellu viia. Ja kuidas ma näen, milliseid komponente näiteks on kuskil kasutatud, no võtan näiteks selle sisekvartali sõidu tee siin, see on koridor, teen parema klõpsu ja võtan koridor properties ja seejärel, kui ma liigun siin näiteks parameters peale, siis ma näen, milles see konkreetne sõidutee koosneb ja millist sõidutee ristlõiget see kasutab. Hetkel ma näen, et see on jagatud 8, 2 lanes 7 ja 2 lanes 8 ja põhjus on väga lihtne. Sõidutee ristlõige ühel hetkel muutub. Tekib siis paremale pöördeks, tekib lisa sõidurada ja sellepärast peab ka muutuma sõidutee ristlõige. Ja Civil 3D omakorda siis tekitab sellised sujuvad üleminekud, mida muidugi meie saame ka kontrollida, et kui sujuv see on. Täpselt samamoodi oli võimalik seda ka InfraWorks tarkvaras paika panna, et kui sujuvad on need maha sõidud näiteks, kiirendus, aeglustus, rajad ja nii edasi. Hetkel lähen siit kaanseliga välja. Ja kui ma peaksin soovima täiesti uud sõiduteed lisada, mitte siis olemasolevaid redigeerida, siis tegelikult see tööprotsess hakkab muidugi peale kõigepealt telgjoone lisamisest. Alignment, Alignment Creation Tools, annan näiteks nimetuse, uus sõidutee, klikin seejärel OK peal, tulevad mulle automaatsed töövahendid, mis aitavad mul siis seda telgjoont hakata nüüd maha märkima, ikkagi horisontaalis, ja saan klikkida näiteks siin üks punkt ja seejärel ka teine punkt, kolmas punkt, vajutan Escape klappi ja sellega on see telgjoon lisatud. Ja täpselt samamoodi jälgiksin nüüd siis eelnevalt näidatud tööprotsesse, et lisada profiil, et luua kuskile nurka näiteks siis sõidude ristlõige, assembly ja luua siis omakorda koridor mudel. Hetkel panen siit kinni, ka selle kustutan ma ära. Seega kõik üksikud sõiduteed või ka ristmike osad on siin Civil 3D tarkvaras redigeeritavad või ka välja vahetatavad. Kõik sõltub siis sellest vajadusest, kui suures mahus on vaja seda täpsustada. Ja kui ühel hetkel ma peaksin soovima InfraWorks tarkvarast üle tulnud sõidutee redigeerida, siis ilmselgelt oluline on aru saada, kus mingi komponent asub, kui näiteks on soov muuta sõidutee laiust, siis ma valin koridor mudeli, teen parema klõpsu, võtan koridor properties, vaatan kõigepealt, mis on see ristlõike tüüp, mida kasutatakse, ehk siis assembly, et siin ta on üsna pika nimetusega. Otsin üles vastava nimetusega ristlõike, panen siin cancel ja ilmselt ta kuskil siin all osas meil on. Saan nimetuse järgi vaadata, klikides selle punasel joonel. Kui see kogu nimetus ei paista siin propertise paletil välja, siis võin seda propertise paletti näiteks korraks ka laiemaks venitada või ta siit servast hoopis lahti võtta. Võin ka neid veerge siin laiuse mõttes kitsamaks laiemaks tõmmata. Hetkel see siis on mitte number 2, aga number 1. Vaatame, kus meil on veel leida sarnaseid. Vaatame, mis see on. See on number 2. Ja kui ma nüüd redigeerin, oletame siis võibolla sisemist sõidutee rada ja panen ajutiselt näiteks sellele võibolla 4.5 meetrit. See lükkab nüüd kõik mul paremal pool mõttes edasi. Need kiired siin siis tähistavad, millise kalde nurga all toimub meil liitumine olemasoleva maapinnaga, kas siis tegemist on täite või kaevetingimusega, lähtuvalt sellest. Neid on võimalik samamoodi redigeerida, klikkides vastavatel kiirtel ja öelda siis, mis need kalded on. See tuleb siis meil hetkel InfraWorks tarkvarast ja InfraWorks tarkvaras on võimalik komponentidel baseeruvatel sõiduteede juures siis seda redigeerida. Ja kui ma olen teinud nüüd muudatuse, kas siis selle ristlõike juures või näiteks hoopis telgjoone juures või profiljoone juures, siis ma peaksin nägema, et minu projekt või siis komponent vajab uuendamist, värskendamist ja antudikul on selleks veel kord see koridor komponent, mis peab muutuma ühes servast nüüd laiemaks. Et seda paremini jälgida, ma panen siin need ristikesed kinni, alignment, surfaces ja võtan koridors lahti. Ja panen tähele, et üks koridoridest, akadeemia tee sõpruse puiest ja see on see sama, omab mul sellist kollast hüüumärki, mis ütleb lihtsalt mulle seda, et mingid parameetrid on ilmselt muudetud ja selle koridor mudeli loomine on vaja ümber genereerida.
et seda teha, teen parema klõpsu ja ütlen lihtsalt rebuild. Ja kui seda teha, ma peaksin nägema, et minu sõidutee laius siis ka muutub. Nüüd on see 4,5 meetrit. Siin tuleb jälgida ka seda, mis suunas me sõiduteega liigume. Ja seda tegelikult määrab alati see, et mis moodi me sõiduteed hakkasime välja joonistama. Esimene punkt on 0 punkt ja sealt edasi liikudes siis saavutamegi sõidutee üldpikkuse, mis siin selle konkreet sõidutee juures on circa 1900 meetrit. Ja lähtuvalt sellest ka selle ristlõike juures siis, kui me muudame paremat poolt, siis parem pool muutus ka siin pealt vaates, sest see on just parem pool. Kui ühel hetkel selgub, et tegelikult tahaks selle muudatuse tagasi võtta, siis ka siin Civil 3D tarkvaras, autokäli põhistes tarkvarades on olemas undo nupp ja selle asemel, et klikkida nüüd korduvalt sellel üksikul undo nupul, ma võin klikkida ka sellel noolel ja vaadata, milliseid tegevusi ma saan tagasi võtta. Panen tähele, et siin on update koridor, on täiesti eraldi valitav, nii et see ei võta veel tagasi mul sõidutee ristlõikega tehtud muudatust, vaid koridor mudeli värskendamist. Kui ma tahan võtta tagasi ka omaduse muutmist, parameetri muutmist, siis ma leian, et Modify Property oli ilmselgelt see koht, kus ma siis seda teostasin. Võtan siit ülevalt alla nüüd selle rea kõik valikusse, teen vasaku kliki ja seejärel peaks olema nii, et minu sõidude ristlõikel uuesti see sõidurada ka siin osas juba on jälle see 3,75. Muidugi võib ka korduvalt vajutada undo nuppu ja jõuame täpselt sama seisu juurde, aga mõnikord on seda nimekirjana hoopis lihtsam teha. Nii et sellest vaatepunktist lähtuvalt me saame just nimelt ka Civil 3D tarkvara nimetada nii parameetriliseks modelleerimise tarkvaraks kui ka siis BIM-i põhiprotsesse järgivaks tarkvaraks, kus ühe parameetri näiteks muutmine võimaldab meil kiirelt värskendada, uuendada kõiki teisi komponente. Edasistes videotes me vaatame, mis moodi me saame andmeid teisendada, et näiteks seda infot ette valmistada kas või tööprojektiks, masinjuhtimiseks või lihtsalt jagamiseks teiste osapooltega.